Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no nej sawv daws tseem rov qab los koom nrog kuv mloog zaj no dua thiab mas kuv zoo siab kawg li. Hnub no los kuv kuj npaj tau zaj dab neeg uas tham txog phim koos kaim los thov yawg Thoj Kub pab phim koos kaim tua dab phim nyuj vais no. Es zaj no los kom sawv daws nkag siab hais tias zaj no yog ib zaj dab neeg lawm. Hais tas los hais thiab hais dua ob peb zaug, yog nej cov uas caum mloog txhua txhua zaj, nej yuav hnov lo lus no ua ntu zus los nej txhob xav li cas. Dab neeg no mas yeej muaj ntau lo lus ntau ntu uas tham txog dab sab, tham txog dab zej dab zos, dab kwv dab tij, dab neej dab tsav, dab teb dab chaw. Yog li ntawd txawm ho muaj tej toom nyob rau zaj no ho yuav tham li ntawd los peb sawv daws peb nkag siab hais tias dab neeg, tej laus ib txwm tham hais tias dab neeg no mas nyob nyob tej thaum neeg thiab dab cia li sib txuas lus tau, dab cia li los ua neej, neej cia li mus ua dab, dab yuav neej, neej yuav dab. No mas cov no yog dab neeg tej laus ib txwm tham rau peb ua ntu zus puag thaum yau los mus loj hlob li no. Yog mloog tej laus tham dab neeg ces yeej muaj li no ua ntu zus, mas sawv daws tsuas mloog xwv sawv daws pw mloog txhawm rau txoj kev lom zem xwb, yuav txaus ntseeg thiab tsis txaus ntseeg no los yog nyob rau cov neeg neeg lawm. Es yog li ntawd koj ho hais tias, ub, dab neeg no mas cas yuav dag li dag xwb, nws muaj tej thaum hais tias neeg nws cia li tham lus tau nrog dab nrog tsiaj, nws yuav muaj tej thaum hais tias neeg dab cia li los mus ua neej tau, dab los mus yuav neej tau mas dab dhau lawm. Yog koj ho xav li no no los koj ho mus mloog rau cov neeg neeg. Es cov neeg neeg no mas thiaj li yuav tham txhua txhua yam muaj tseeb tiag tiag, tshwm sim muaj neeg tau mus ntsib los lawm. Es yog koj ho nyiam mloog qhov tiag tiag no los koj mus mloog rau cov neeg neeg. Ho dab neeg no mas cov uas tham tiag tiag no mas yuav kom txhua txhua lo lus hauv yog tiag tiag tag nrho, yuav muaj tseeb li nim no peb tej kev kawm kev txawj kev ntse nim no mas yuav tsis muaj, tiam sis cov dab neeg tiag tiag no ces qhov hais tias tiag tiag no mas yog tiag tiag los ntawm cov laus, yeej muaj cov laus tham ua ntu zus rau peb los tiag tiag ntag. Cov laus tus twg los tus yeej paub ntag no ces yog dab neeg. Lo lus hais tias tiag tiag ntawm dab neeg ces yog li no, ho yuav kom cov ntsiab lus muaj tiag tiag tias ub, li no mas yeej ntxim li yog muaj tiag ntag nawb, tiam sis ntshe kuv tsis tau hnov xwb, los hnov li no mas ub yeej yog tiag tiag ntag no mas. Dab neeg no mas txawm yuav tiag npaum cas los muab piv txwv hais tias dab nrog neeg tham, neeg nrog dab tham, neeg nrog tsiaj tham no mas cov no mas ib txwm yeej tsis muaj tiag, yog yuav muab tham rau peb tej kev txawj ntse nim no mas yeej tsis muaj li ntawd lawm. Es txawm li cas los peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, yuav tham ntau los cuag li ntau ntau, tsis txawj mus tham rau zaj dab neeg, ces tsam sawv daws los kuj laj laj mloog thiab, es kom sawv daws nkag siab hais tias zaj no yog ib zaj dab neeg. Es txawm yuav tham ib kuag rau neeg ib kuag rau dab los nej sawv daws nej txhob xav li cas, peb sawv daws sib cog mloog txhawm rau txoj kev lom zem xwb. Zaj no mas hais tias puag thaum ub nyob ze rau sab ciam teb Nplog thiab ciam teb Nyab Laj ntawd, nyob rau sab no mas muaj ib tug phim nyuj vais ho heev tas zog thiab muaj ib tug phim koos kaim ho heev tas zog li. Tus phim koos kaim no no mas nws tsis heev rau qhov tom neeg, nws heev rau qhov hais tias tus phim nyuj vais no mas nws thaiv txhua txhua yam tsis pub nws ua phem rau tib neeg li ntag. Ces tus phim nyuj vais no ntxub ntxub tus phim koos kaim, ho tus phim koos kaim los ntxub ntxub tus phim nyuj vais tas zog li. Thaum ub ces hais tias tus phim koos kaim no muab tus phim nyuj vais no hu ua yawg tua npua no, ho tus phim nyuj vais no muab uas tus phim koos kaim no hu ua yawg noj ntses no xwb. Mas ob tug tsiaj no mas sib sib ntxub tas zog li no na, yeej nyob raws sab ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Nplog ntawd yeej tsis sib haum li ntag. Hais tias tom qab thaum uas tus phim koos kaim no txwv txwv tsis pub tus phim nyuj vais los yog tus yawg tua npua no tom neeg lawm ces thaum ntawd ces hais tias sib tog nkig nkag sib tog zib zeb rau ub rau no sib tog zaum twg los ntshe hais tias tus phim nyuj vais no yeej swb tas li xwb. Npau npau taws thaum twg nws twb yuav tau ib zoo ib pluag zoo zaub noj lawm los tus phim koos kaim no yeej los mus txwv li ntag, yeej tsis pub nws tom li ntag. Ces tus phim nyuj vais no npau npau taws ces pheej tab nrog tus phim koos kaim no sib tog ces nrov zib zeb rau ub rau no xwb. Tag ntawd ob peb hnub rov qab los thab neeg dua, rov qab los tom tus phim koos kaim rov qab los thiab ntag. Mas hais tias tus phim nyuj vais no yeej kov tsis yeej tus phim koos kaim li ntag no na. Yog nws kov yeej ces nws yeej tom tau tej neeg ntawd. Ces thaum twg los mus thab neeg ces tus phim koos kaim rov qab los mus ua npaum qub ces rov qab sib tog npaum qub ces lawm ob peb hnub rov qab los thab neeg. Thaum ub mas hais tias zej zog me me, Ib lub zos nyob no, ib lub zos nyob pem, ib lub zos nyob tid, tej thaum ces muaj tej yig nyob twj cuab pob tim tej roob hav xwb no na. Ces hais tias thaum ntawd lawv lub zos no, yawg Thoj Kub lawv lub zos no no mas, yawg Thoj Kub nkawd kuj nyob muaj kwv muaj tij thiab, tiam sis kwv tij neej tsa niam txiv ib plab yug yeej tsawg tsawg no na, muaj kiag ib tug tij laug thiab ib tug dab laug xwb. Ces thaum ntawd ces hais tias yawg Thoj Kub nkawd los ua neej tsis xws luag thiab, yeej nyob ntawm luag qab tsag ntau xwb, ces zej zog lawv saib tsis tshua tau nkawd, tus twg los tus hais lus nim no loj loj rau nkawd, muaj noj muaj haus los luag tsis xav kom nim no yawg Thoj Kub nkawd ob niam txiv mus khiav nrog luag, ho txawm nkawd muaj los luag tsis xav tuaj khiav nrog nkawd. Ces tsuas muaj kiag tus dab laug thiab tus tij laug nkawd, tus hlob nkawd ob tug no xwb uas txawm muaj noj muaj haus muaj hlob muaj yau los thiaj li sib khiav nrog Thoj Kub nkawd xwb. Thaum no neeg zej zog tej kwv tij neej tsa uas ib nyuag kem zog sab nraud lawm lawv tsis nyiam yawg Thoj Kub nkawd, nkawd thiaj li tawm hauv lub zos ntawd tuaj mus nyob rau pob tim ib lub hav zoov loj tas zog. Ces thaum uas nkawd tawm tuaj mus nyob rau pob tim lub hav zoov tim no ces hais tias ua ciav muaj ib hmos yawg Thoj Kub nkawd noj hmo ces nkawd txawm tsis tau khoom mus yos ces tsis muaj dab tsi noj ces tab tom nkawd ho nim no tu tau ib zaj niag qaib thiab ces nkawd thiaj ntes tau ib tug los mus tua noj, muab vom tib si zoo zoo, yawg Thoj Kub thiaj txawm ntes kiag ib qho nqaij ntawm ncej puab mus ntov pob ntoo. Ces txawm mus ntov pob ntoo mus hu tim tswv xeeb teb xeeb chaw los mus noj ces ib nyuag pliag nkawd noj mov tag yawg Thoj Kub txawm tias tsis khoom mus yos es pheej muab tej qaib no tua li no ces ntshe wb tej tsiaj tej txhu yuav tsawg zuj zus xwb lauj. Txawm nroo nroo li no no ua ciav ib pliag tus phim koos kaim no txawm nqa tau ib tug qaib vom los mus pub rau nkawd. Pheej ua li no tej thaum yawg Thoj Kub hais tias xuas mov qhuav ntov pob ntoo no ces ib pliag ces nws nqa tau teb niag hnab mov los rau yus. Thaum twg xuas nqaij nyoos ntov pob ntoo nqaij npua los xij, nqaij qaib los xij, xuas nqaij nyoos ntov no ces ib pliag ces yog koj xuas nqaij npua nqaij nyoos no ces ib pliag ces nqa tau teb ceg niag nqaij npua los rau yus ntag. Ces cov laus mas lawv hais tias tus phim koos kaim no nws muab ib ntsis nqaij coj mus ua xwb nws tuaj yeem ua tau ib tug niag loj loj li ntawd no na. Ces nqa los pub rau yus hlub hlub yawg Thoj Kub nkawd lauj. Ces tus yawg Thoj Kub no nkawd nyob nyob tau ib nyuag ntu tom qab no ces thiaj li txawm hnov xov tuaj puag tim zos tuaj hais tias yawg Thoj Kub tus dab laug thiab yawg Thoj Kub tus hlob ntawd nkawd mus yos hav zoov ces nkawd tsis los lawm lauj. Cov niag khiav los txog ces hais tias phim nyuj vais muab lawv hem ces ntshe phim nyuj vais tom yawg Thoj Kub tus tij laug no thiab tus dab laug nkawd lawm ces ntshe nkawd tuag puag tim hav zoov lawm. Ces yawg Thoj Kub hais tias quaj tau xya hnub xya hmo mas quaj quaj yawg Thoj Kub qhov muag sau tag tawm ntshav tag li ntag. Ces thaum no ces tus phim koos kaim no thiaj li los mus nrog yawg Thoj Kub tham. Yawg Thoj Kub thiaj hais tias ntshe yog phim nyuj vais muab uas yawg Thoj Kub ob tug kwv tij tus dab laug thiab tus tij laug no lawm. Thiaj sib tham sib tham los ces tus phim koos kaim no thiaj hais tias, Ub, yog li ntawd mas ntshe yog yawg tua npua muab lawm lauj. Ces tham mus tham los ces thiaj hais tias yawg tua npua ces ntshe yog tus phim nyuj vais ntawd, thaum ub mas lawv hais tias tsov cuam no, thiaj hais tias ntshe yog tus tsov cuam ntawd lauj. Ces thaum ntawd ces thiaj hais tias txij ntua hnub uas tus phim nyuj vais no muab yawg Thoj Kub ob tug kwv tij no tom tag, yawg Thoj Kub quaj tau xya hnub xya hmo ntawd ces tus phim koos kaim no thiaj li txwv kiag tsis pub tus phim nyuj vais no muab ib tug neeg li lawm ntag no na. Ua ntej ntawd mas nws txwv los tseem hauj sim, tej thaum yog tus phim nyuj vais no los mus tom neeg qhov twg es luag quaj hu ntuj qaws tus phim koos kaim no hnov thiab nws nyob ze mas nws thiaj mus pab xwb. Ho yog tej tug uas nyob deb ces twb pab tsis tau thiab ces tus phim nyuj vais no yeej keev noj neeg li no los. Ces hais tias tom qab kiag thaum tus yawg Thoj Kub no quaj tau xya hnub xya hmo ces tus phim koos kaim no txwv kiag tsis pub tus phim nyuj vais no tom ib tug neeg qhov twg li lawm ntag, roos txhua leej txhua tus nyob rau sab teb chaws ntawd li ntag no na. Ces tus phim nyuj vais no muab tsis tau ib tug neeg noj qhov twg li lawm lauj. Ces hais tias thaum ntawd ces thiaj li mam los mus txog rau thaum uas ob tug phim nyuj vais, tus phim nyuj vais thiab tus phim koos kaim no sib sib ntxub ntawd ntag. Tus phim nyuj vais no mas ya plaws rau sab ntuj nraum ub, ya plaws rau sab ntuj nraum no, ya plaws rau qab teb, ya plaws rau luag teb, nrhiav txhua txoj hauv kev, nrhiav txhua tus neeg txawj neeg ntse los mus tshem kom tau tus phim koos kaim no tawm xwb ntag. Tej thaum mus ntsib tej tug yawg laus laus ib ces mus sim ntag, ua txuj sim seb nws puas muaj hwv xyeej, puas muaj txuj zoo li cas ces yuav coj tuaj mus tshem tus phim koos kaim no. Ces thiaj li sim sim tuaj mus ces sim tuaj mus txog rau yawg Ntsuab Yim no na. Hnub hav zoov no yawg Ntsuab Yim los kuj puav leej tuaj nyob twj cuab, yawg Ntsuab Yim mas txawj txawj khawv koob tas zog. Tuaj mus sim ces yawg Ntsuab Yim tso ob peb txwm nyuj ciab tuaj ces ua nws tus phim koos kaim, tus phim nyuj vais no mas nyob nruab hlis lawm plaub tsib hnub ntag no na. Ces thaum ntawd ces tus phim nyuj vais no thiaj hais tias, Ub, tsam no sim thoob teb thoob chaws thoob qab ntuj tsis muaj leej twg yuav pab tau kuv ces tsuas pom yawg Ntsuab Yim xwb lauj, ces ntshe yuav tawm mus thov yawg Ntsuab Yim. Ua ciav muaj ib hmo ntawd tus phim nyuj vais no thiaj txia kiag ua ib tug yawg thaub laus Hmoob tawm tuaj mus nrog yawg Ntsuab Yim tham. Ces hmo ntawd ces nim no tus phim koos kaim no los nws kuj hais tias ntshai tsam ib ntsis tus phim nyuj vais no los mus tom yawg Ntsuab Yim lawv tsev neeg li cas ces nws thiaj los kiag rau nram qab dej ntag los ua lub suab phim koos kaim quaj mas koos kaim koos kaim no rau nrad rau pem ntag. Tsis los mus thab tus phim nyuj vais no li thiab, yog tus phim nyuj vais no tsis thab yawg Ntsuab Yim ces nws yeej quaj li ntawd raws kwj ha. Ces tus phim nyuj vais no thiaj nug yawg Ntsuab Yim tias, Ub, puag thaum Ntsuab Yim lauj, nim no sab niag teb chaws no muaj phim koos kaim, muaj cov yawg noj ntses no heev li. Mas kuv xav los nug koj hais tias ua li kuv cov me nyuam mas ntshai ntshai poob plig tas na. Txhua txhua hmo tus yawg noj ntses no quaj mas kuv cov me nyuam mas poob plig tas li lauj, tus mob tas mob tuaj, vim yog tus yawg noj ntses no xwb ntag. Ua li koj ho puas txawj khawv koob li cas es ho ntiab kom tau tus yawg noj ntses no txhob los nyob ze kuv tsev neeg thiab? Txawm hais li no, tus yawg uas Ntsuab Yim no no mas yawg txawj khawv koob thiab yawg yeej paub tias phim koos kaim no mas ntshai ntshai lus Nyab Laj no na. Yawg thiaj hais rau tus phim nyuj vais no hais tias, Hu ua tus phim koos kaim no xwb ces tsis tas yuav siv khawv koob li hos, lus Nyab Laj xwb. Ces thaum no mas tus phim nyuj vais no tsis paub hais tias lus Nyab Laj yog dab tsi li ntag no na. Tus phim nyuj vais no thiaj hais tias lus Nyab Laj ua li lus Nyab Laj yog zoo li cas? Tus yawg Ntsuab Yim no thiaj hais tias, Ub, yog koj tsis paub mas yuav tau kawm lauj, yuav tau kawm li 10 tawm hnub mus rau ib hlis tej ntawd kom koj paub mas koj thiaj yuav siv tau. Ces thaum ntawd ces nim no tus phim nyuj vais no thiaj hais tias, Ub, yog li ntawd ces kuv kawm. Ces tus yawg Ntsuab Yim no no mas nws yeej tsis hu tus nqi, tsis tuaj tus nqi rau tus phim nyuj vais no na. Tiam sis tus phim nyuj vais no zoo siab dhau lawm hais tias zaum no kawm tau cov lus Nyab Laj no ces nws yuav coj mus ntiab tus phim koos kaim no mas nws twb xav kiag rau hauv nws lub hlwb hais tias thaum uas nws kawm kiag tau cov lus Nyab Laj no mas hais kiag ib ob lo xwb mas tus phim koos kaim no mas khiav ua nws nplaim tsaus nti ho pub tais zaws nroj tag hav xyoob hav ntoo mas co qig txoog lawm. Ces thaum no ces ntshe nws yuav loj xov ib tog zuj zus tuaj ces loj xov yawg Ntsuab Yim lawv li ntag no na. Zoo siab dhau lawm ces thaum no ces luag nyuj nyav ces thiaj hais rau yawg Ntsuab Yim tias, Yawg Ntsuab Yim no, yog li ko ces thov koj tso kuv tuaj yeem muab nim no nyiaj muab txiaj tuaj mus muas koj lub dag lub zog lub nim no dej lub hwm ntag, tso es thov koj tso koj qhia uas cov lus Nyab Laj no rau kuv na. Ces thaum no ces thiaj sib tham tas li no tus phim nyuj vais lawm lauj. Lawm lawm ntag, ua ciav tus phim nyuj vais no lawm mus thaj tsam li ob hnub ntawd rov qab tuaj ces nqa tau ib tsuag niag yaj khaum ceeb khaum tuaj ntag no lauj. Muab zuaj tej lub mas ntsws ntsws tas zog ces nqa tuaj, tuaj hais rau yawg Ntsuab Yim tias, Puag thaub Ntsuab Yim na, thov koj na, hnub no kuv nqa tau nyiaj tau txiaj tuaj, tuaj mus muas koj lub dej lub hwm, lub dag lub zog, tso thov koj qhia lus Nyab Laj rau kuv. Nqa cov niag yaj khaum ceeb khaum no ces cia li tuaj mus muab cwb rau yawg Ntsuab Yim ces dab mas dab hais tias cov no mas yog nyiaj no ho. Neeg ces yawg Ntsuab Yim lawv ces lawv hais tias cov no mas yog yaj khaum ceeb khaum muab rau txi rau cov tuag lawm xwb no ces nqa li ntawd tuaj rau yawg Ntsuab Yim ces saib tsis taus yawg Ntsuab Yim lauj. Tuaj mus hais tias yawg Ntsuab Yim mas yog nim no dab lawm xwb no ces yawg Ntsuab Yim npau taws ces yawg Ntsuab Yim lauj zog nplawm tab txaj los ces nplawm pig poog ntawd ces tus phim nyuj vais no dhia ua nws pub tais zaws nroj tag nplaim tsaus nti hav nplooj ntse ces cov qig txoog lawm. Thaum ntawd ces tus phim nyuj vais no nim no nrhiav tsis tau ib tug kws los mus qhia lus Nyab Laj rau nws lauj, ces tsis pom qab ua cas xav hais tias ntshe yawg nim no Ntsuab Yim tib leeg thiaj txawj xwb, rau qhov yawg mas txawj txawj khawv koob ces ntshe yawg Ntsuab Yim thiaj txawj xwb no ces tsis pom qab nrhiav qhov twg lauj. Ces tus phim nyuj vais no ces tsuas hais tias ntoj yeeg rau qab teb ntoj yeeg rau qaum teb ho tshwm plaws rau sab hnub tuaj tshwm plaws rau sab hnub poob xwb, nrhiav tsis tau ib tug neeg qhov twg kom txawj khawv koob li yawg Ntsuab Yim li lawm. Thiaj li muaj ib hnub tus phim nyuj vais los yog tus yawg tua npua no thiaj li tuaj tuaj ces tuaj mus txog rau pog sab teb chaws Nyab Laj no, nws hais tias nws tuaj txog rau pog tom no los tus phim koos kaim yeej caum nws tuaj ntag. Tuaj txog ces tuaj pom ob niam txiv Nyab Laj ua ua teb, ob niam txiv Nyab Laj no los laus, ua ua teb tas zaj tas zog rau rau siab nthua teb. Ces hnub ntawd tshav ntuj nrig lauj, tus phim nyuj vais no tuaj txog ces txawm tuaj nug lus Hmoob rau ob niam txiv uas Nyab Laj no lauj. Tuaj hais lus Hmoob rau qhov no thov zam txim cov kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Nyab Laj na, kuv yuav tham me ntsis. Nim no yuav muab hais ob peb lo lus piv txwv uas lus Nyab Laj kom zaj dab neeg lossis zaj xwm txheej no ho muaj qhov mus es nej sawv daws txawm kuv hais yuam kev hais tsis yog los nej txhob xav li cas. Tus phim nyuj vais no tuaj ces nws tuaj mus hais lus Hmoob rau ob niam txiv Nyab Laj no hais tias, Nej nyob no es ua li nej puas paub leej twg txawj lus Nyab Laj? Ob niam txiv Nyab Laj no tsis paub li ntag, co co hau di doov di doov rau tus yawg thaub phim nyuj vais no xwb. Ua ciav thaum uas ob niam txiv Nyab Laj no hais kiag lus Nyab Laj teb rau tus yawg thaub phim nyuj vais no xwb, ces txawm hnov tus phim koos kaim mas quaj zaj tas zaj tuaj pab pem luag roob puag pem no mas khiav rau ub rau no zoo li tus phim koos kaim tus yawg noj ntses pem no ntshai ntshai tas zog li no na. Ces thaum no ces tus phim nyuj vais rov qab hais kiag ob peb lo lus rau ob niam txiv Nyab Laj no rov qab teb di doov di roov rau tus phim nyuj vais no ces ua ciav tus phim koos kaim pem ces ua nws suab mas ntsiag kiag rau puag sab nraud lawm lauj. Ces thaum no ces tus phim nyuj vais no thiaj paub hais tias, tus phim koos kaim no ntshai cov lus no lauj, ces ntshai cov lus no lus Nyab Laj lawm ntag lauj. Ces nws thiaj li tib zaug muab ob niam txiv Nyab Laj no tom kiag tam sim ntawd ces thiaj muab ob niam txiv Nyab Laj no noj tas nrho ntawd ces txias kiag ua tus yawg thaub Nyab Laj ntawd ntag no na. Hais tias thaum ntawd ces tus phim nyuj vais no ces nco tau ob niam txiv Nyab Laj no cov lus ua tab ua tauv. Ces los lauj, los ces ua kiag tus yawg thaub Nyab Laj ntawd ntoo kiag Nyab Laj cov kaus mom, nim no dua yuaj ntawd ces hnav kiag Nyab Laj cov khaub ncaws ces kwv kiag rab hlau choj txhwj ces los mus rau pog sab tom tej zej zog Hmoob ces los mus muab neeg noj lawm li, los mus tom neeg ces ntev ntev lawm thiab tus phim koos kaim no hav heev ces tsis tau noj neeg tsis tau haus ntshav lawm ces nqhis nqhis tshaib tshaib ces los ces los mus tom ib tog zuj zus mas tsis paub hais neeg mas hu ntuj qaws rau ub rau no xwb ntag mas tus phim koos kaim no txav tsis tau ze li lawm lauj. Txav kiag mus ze zog xwb ces tus phim nyuj vais no ces hais lus Nyab Laj di doov di doov rau xwb ces tus phim koos kaim no ces ua nws nplaim mas tsaus nti rau ub rau no lawm xwb ces pab tsis tau neeg li lawm. Ua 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 ces thaum no ces tom neeg coob lawm lauj. Thaum xub ces tom pem liaj pem teb ho ua ua ces neeg zej zog tsis tau luag tuaj mus liaj mus teb lawm ces nws los mus tom hauv zej hauv zos lauj, nyob nyob ces tuag tug, nyob nyob ces tuag tug lawm xwb ces tus phim koos kaim no txav tsis tau ti li lawm ces nws thiaj li los mus thov tus yawg uas Thoj Kub no no na. Muaj ib hmo ces yawg Thoj Kub thiab pog Thoj Kub nkawd tab tom ua ua hmo yuav noj hmo ces tus phim koos kaim no txawm los. Nkawd yeej paub tus phim koos kaim no ho nws los nws yeej paub nkawd, sawv daws yeej nim no sib sib ntsib sib sib pom, sawv daws yeej sib zeem ua kwv ua tij. Ces tus phim koos kaim no txawm los mus hais rau yawg Thoj Kub nkawd hais tias, Yawg Thoj Kub na, tsam no mas xav los mus thov koj kev pab na. Tus yawg tua npua no mas muab neeg qab zej hauv zos thoob ntiaj teb ntiaj tog qaum pes. Tus yawg tua npua no muab cov neeg no tom mas neeg quaj hu ntuj qaws xwb, nws txawj lus Nyab Laj lawm mas kuv txav tsis tau ti li lawm, xav thov koj pab kuv na. Yawg Thoj Kub thiaj tias, Kuv es niag tes dawb tes npliag no xwb es kuv yuav ua li cas pab tau koj mus tshem tus yawg tua npua no? Tus phim koos kaim no thiaj hais rau yawg Thoj Kub hais tias, Kuv qhia li no rau koj, tsam no mas tsuas tshuav tib tug yawg Ntsuab Yim lawm xwb nawb uas thiaj yuav nim no muaj lub tswv yim los mus pab tau wb mas. Ua li no na, tus yawg Ntsuab Yim no mas yawg tua npua yeej mus thov yawg Ntsuab Yim ob peb zaug kom yawg Ntsuab Yim los mus pab yawg tua npua tshem kuv tawm, tiam sis xyov yog ua cas yawg Ntsuab Yim ho tsis nim no pab yawg tua npua thiab. Ces yawg tua npua cia li ho mus tom ncaj ob niam txiv Nyab Laj ces nim no kuv mas yog Nyab Laj hais lus mas kuv ntshai ntshai na, kuv txav tsis tau ti li ces tsam no ces yawg tua npua mas heev heev li lawm, kuv los txav tsis ti ho yawg Ntsuab Yim los yawg yuav kov tsis yeej yawg tua npua lawm. Ces ua li no, Koj mus rau puag nram yawg Ntsuab Yim tso, kuv coj koj mus rau puag nram yawg Ntsuab Yim tso, wb nqa nyiaj nqa txiaj mus ntiav yawg Ntsuab Yim kom yawg Ntsuab Yim qhia yawg Ntsuab Yim cov khawv koob rau koj mas. Yog thaum twg koj kawm tau yawg Ntsuab Yim cov khawv koob tag lawm, yawg tua npua ua kiag tus Nyab Laj hais lus Nyab Laj rau ces koj nrov poog rau xwb. Ho thaum twg yawg tua npua ua kiag tus, yawg tua npua ua kiag tus phim nyuj vais ntawd lawm ces kuv mam li nrov poog rau xwb mas wb thiaj yuav kov yeej na. Ho yog yuav kom yawg Ntsuab Yim ib leeg xwb no ces thaum tus yawg tua npua no ua tus Nyab Laj mas yawg Ntsuab Yim yuav kov yeej, yuav kov tau, tiam sis yog thaum yawg tua npua ua tus phim nyuj vais ua tus yawg tua npua no lawm ces yawg Ntsuab Yim yuav txav tsis tau ti lawm, rau qhov thaum nws ua tus phim nyuj vais no mas hwv xyeej loj siab heev, yuav txij ntug txij teb ces yawg Ntsuab Yim yuav kov tsis tau ces yuav yog muaj koj thiab kuv wb na. Yog kuv xwb no ces thaum tus yawg tua npua no ua tus Nyab Laj ces kuv yuav txav tsis tau ti lawm thiab ces yuav kov tsis yeej ces tsam no ces wb yuav tau siv nyiaj siv txiaj mus muas yawg Ntsuab Yim kom yawg Ntsuab Yim qhia rau koj. Ces thiaj li hais tias, yog li ntawd ces kuv yeej tsis muaj ib kis nyiaj ib kis txiaj qhov twg, tshuav tib choj nyiaj thaum kuv niam kuv txiv tseg rau kuv yuav poj niam lawm xwb. Yuav tau kuv poj niam los niam tais yawm txiv hlub hlub kuv, lawv twb tsis sau nqi taub hau, noj tshoob noj kos los lawv twb tsis pub kuv tuaj li. Ces tshuav tib choj nyiaj ntawd lawm xwb es ua li wb yuav muab nyiaj muab txiaj qhov twg mus muas yawg Ntsuab Yim. Tus phim koos kaim no thiaj hais rau tus, nim no thiaj hais rau yawg uas Thoj Kub hais tias, ua no na, nyiaj txiag mas kuv muaj ntau lawm, ces koj tsis txhob txhawj li os, tag kis sawv ntxov ces koj npaj na, tso es kuv mam nqa nyiaj nqa txiaj kom txhij vog tuaj wb mam li mus, kuv mam coj koj mus. Tag kis sawv ntxov kiag tus phim koos kaim no nqa tau ib hnab nyiaj tuaj no na, tus phim koos kaim no hais tias yog nyiaj. Nqa tuaj txog muab nthuav saib no, ua ciav tus phim koos kaim no cov nyiaj ces teb co yaj khaum ceeb khaum nkaus xwb thiab ntag. Ces yawg Thoj Kub thiaj hais tias, ub, tsis tau na, yog koj cov nyiaj es koj yuav nqa tuaj mus muas yawg Ntsuab Yim yog cov no xwb ces txhob mus na, wb nqa mus muas yawg Ntsuab Yim mas ib ntsis mas yawg Ntsuab Yim haj yam yuav nim no this muab wb zoj xwb. Mas yog tsis muaj no ces seb wb puas lam nqa kuv choj nyiaj hauv tso mus thov seb yawg Ntsuab Yim hais li cas xwb. Ces thaum no ces thiaj hais tias yog li ntawd ces tsis yuav tus phim koos kaim no cov nyiaj. Tus phim koos kaim mas nws tsis paub li no na, hais tias xyov yog ua li cas Thoj Kub tsis yuav, rau qhov niag nyob nruab yeeb ces luag tsis paub li nyob yaj ceeb thiab. Ces yawg Thoj Kub thiaj li ncaj nraim mus hauv txaj mus nqa tau yawg Thoj Kub thiab pog Thoj Kub nkawd choj nyiaj muab faus tim ncej txag tuaj. Nqa tau tuaj txog ces hais tias tshuav tib choj no xwb ces wb nqa choj no mus tso es mus thov seb yawg Ntsuab Yim hais li cas. Ces tus phim koos kaim no thiaj li pom choj nyiaj ntawd ces nws thiaj hais tias, ub, ntawm ko twb tsis yog nyiaj thiab ne, cag zeb cag tsua xwb, yuav ua cas nqa mus muas tau yawg Ntsuab Yim? Ces thaum no ces thiaj sib tham sib tham ces thiaj tias, ub, yog li ces nej nyob yaj ceeb peb nyob nruab yeeb nyiaj txiag sib txawv lauj. Ces ntshe nej cov nyiaj yog peb cov cag zeb cag tsua xwb, yog cov ko xwb ces qhov ntawm ko tsis nqa na, kuv muaj ntau na, yog xav tau qhov ko xwb ces kuv mam coj wb mus hlib. Ces wb mus hlib cag zeb cag tsua tso coj tuaj mus muas yawg Ntsuab Yim tso koj qhov ko cia nyob. Ces thaum no ces tus phim nyuj vais, tus phim koos kaim no thiaj li coj yawg uas nim no Thoj Kub tso nkawd tuaj mus hlib cag zeb cag tsua, tuaj mus hlib nyiaj hlib kub tuaj mus muas yawg Ntsuab Yim no los mas. Ces hais tias kom yawg Thoj Kub qi muag tso es tus phim koos kaim no mam coj mus, ces yawg Thoj Kub qi qhov muag kiag ces deeg peb teg xwb. Tus phim koos kaim no coj tau yawg Thoj Kub mus rau puag tim ib lub qab tsuas mas tsis paub hais li lauj, hlib kiag ntawm nim no tej taw zeb taw tsua uas av npog tsis tsawv xwb mas nyiaj kub mas pawg lug, me tsig nyiaj tsig kub mas daj dawb pwb paug daj rhwb rhuv ntawd xwb ntag. Ces thaum no ces tab meeg yawm, yawm mas tsis paub hais xuas nqaws tsho, yawm mas yawm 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 tas koj yawm tas xav tau npaum thiab, hle kiag tsho los mus xuas tsho ntim ntag, ntim tau ib dab tsho thiaj hais tias yuav npaum no tso coj mus muas yawg Ntsuab Yim tso. Nkawd thiaj nqa tau ib hnab tsho tsig nyiaj tsig kub los, los mus rau puag nram nim no yawg Ntsuab Yim tsev no na, thiaj nqa tau cov nyiaj cov kub no los mus muas tau yawg Ntsuab Yim kom yawg Ntsuab Yim qhia khawv koob rau. Ces thaum no ces thiaj tuaj mus kawm tau yawg Ntsuab Yim cov khawv koob txhij toob puas tsav yam, yawg Ntsuab Yim txawj li cas los yawg Ntsuab Yim qhia rau yawg Thoj Kub tas nrho lauj. Ces yawg Ntsuab Yim thiaj hais tias, Yog li ntawd ces tus yawg tua npua ntawd ces yog phim nyuj vais ces kom siv zaj khawv koob nyuj ciab zeb ntais no na. Ces nkawd kawm tau cov khawv koob no tag lawm ces nkawd thiaj rov qab los. Los txog pem no ces tus phim koos kaim no thiaj hais rau yawg Thoj Kub hais tias, Ua li no na, tsam no mas tus yawg tua npua no mas heev lawm, noj neeg rau qhov txhia qhov chaw lawm ces ua li no, wb mus ces yog hais tias wb mus ze lawm no ces kuv yuav tsis mus na, kuv yuav cia koj mus. Mas thaum uas nws ua tus neeg ua tus nyab laj nrog koj nyob ntawd no mas, tus no mas koj kov tau os. Ces yeej meem siv, koj txawj li cas koj kawm tau li cas yeej meem siv rau na. Ces yog thaum twg nws pauv kiag los mus ua tus, nim no yawg tua npua ua kiag tus phim nyuj vais ntawd lawm ces kuv mam li ho yog tus los mus pab koj na. Ces thaum ntawd ces nws yuav tsis nco qab ua tus nyab laj lawm ces kuv thiaj yuav nkag tau ti. Ces thaum ntawd ces nkawd thiaj los mus sib tham, tus phim koos kaim thiaj qhia li no rau yawg Thoj Kub tag ces nkawd thiaj npaj zoj zeeg tuaj mus lauj. Tus phim nyuj vais no nyob rau pog tim ib lub qhov ntoo tsob vaj khaum no mas hais tias lub qhov ntoo vaj khaum ntawd mas luaj nkaus ib chav tsev. Tus phim nyuj vais no nyob rau hauv, tsob vaj khaum mas loj loj tsaus nti ntag yees hauv khoob lub qhov no mas loj loj npaum nkaus ib chav tsev ces los mus ces tej ntawd mas pob txha neeg meem miam xwb ntag. Ces tuaj mus txog ntua ze no ces tus phim koos kaim hais rau yawg Thoj Kub hais tias, Ua no na, tus yawg tua npua no mas nws qhov chaw nyob mas nyob kiag rau tom tsob ntoo tod ntag. Koj mus mas ib chim mas tus yawg tua npua no los na. Thaum nws los mas nws yuav xav hais tias koj yog kuv no mas nws yuav hais lus Nyab Laj rau koj mas. Yog thaum koj tsis ntshai lawm ces nws tsis nco ceev faj hais tias koj yog kuv no ces koj mam li ua tuaj mus ces thaum no ces nws tus ua tus Nyab Laj ntawd mas nws yuav kov tsis yeej koj na, mas thaum no nws yuav ua tus yawg tua npua ua tus phim nyuj vais no mas thaum nws ua kiag tus yawg tua npua no lawm nws lub dag lub zog lub hwv xyeem yuav loj heev mas koj yuav kov tsis yeej lawm. Tiam sis txhob ntshai na, kuv nyob saum neb taub hau xwb, li cas los kuv yeej yuav nqis los mus pab koj. Ho yog hais tias thaum uas nws ho ua tus Nyab Laj ntawd lawm ces koj yuav tsum nco ntsoov pab kuv ntag. Hais li no rau yawg Thoj Kub ces thiaj tias ua li no ces yawg Thoj Kub thiaj li nkag kiag mus nyob hauv lub qhov ntoo hauv mas hais tias lub qhov ntoo hauv mas loj loj dav fo npaum nkaus ib chav tsev tsaus nti xwb ntag. Pob txha mas meem mias sab nraum no ces tib pliag zog xwb tus phim nyuj vais no kwv kiag tau ob tug neeg los mus tso kiag rau ntawm qhov rooj ntawd ntag ces tus phim nyuj vais no pom yawg Thoj Kub nyob hauv. Tus phim nyuj vais no thiaj hais tias, Ub, tus no mas txog txij nws tuaj tau ntawm kuv tsev no mas nws yuav tsum yog tus yawg noj ntses xwb ntag, hais lus Nyab Laj rau, thiaj hais dib doob dib doob sab nraum no. Yawg Thoj Kub tsis ntshai li ntag no lauj. Thaum no tus phim nyuj vais no thiaj tias, Ub, tus no mas tsis yog yawg noj ntses lawm na, tej zaum yog ib tug zoo tsiaj ib tug zoo hwv xyeej lawm ntag. Ces thaum no ces yawg Thoj Kub thiaj txheev tsuag tsuag zaj khawv koob nyuj ciab hauv tib teb rau ces tus phim nyuj vais no pov rhees rau ib sab ntoo vaj khaum ntawd. Ces nws paub tias, Ub, tus no heev na. Ces thaum ntawd ces nws thiaj txia kiag ua tus phim nyuj vais. Thaum txia kiag ua tus phim nyuj vais no xwb ces ntshaw lawg tuaj ces yawg Thoj Kub twb yuav tsaus muag ntag, hwv xyeej mas loj thiab siab npaum li ntawd ntag no lauj. Ces tam sim ntawd xwb ces ua ciav hnov nrov txhej saum ntsis ntoo saud los ces pom ya plaws tib tug mas loj tsis loj ho plaub mas ntag yees dawb paug saum ntsis ntoo saud los ces teb tsuav nkaus tau kiag tus phim nyuj vais no ces sib do ncig tsob vaj khaum ntawd mas ua tsob vaj khaum ntawd mas nrov nqaj to ho co qis txoog xwb ntag ces hais tias thaum ntawd ces yog tus phim koos kaim no los mus tsuab lawm ces tib teg khawm nkaus tau rau tus phim nyuj vais no ces nws kov tsis yeej lawm no na. Thaum ntawd nws txia tsis tau ua tus Nyab Laj lawm. Ces thaum ntawd ces ua ua ces kam kam ces tus phim nyuj vais no mam li quaj ces nrov zeb npaum nkaus npua quaj li yawg tua npua li lawv hais ntawd ces nrov zeb ntawd ces ncig tsob ntoo ntawd ces ua ua ces pov rhees rau pob nram qab deg lawm lauj. Lub suab ces quaj ntag yees laus nkoos laug kiag rau nrad lawm ntag ces tib pliag zog xwb ces tus phim koos kaim rov qab los txia kiag ua tus yawg noj ntses tus phim koos kaim ntawd los. Yawg Thoj Kub lauj, mus lauj, tiav lawm. Ces thiaj mam li rov qab los ces nkawd thiaj rov qab los rau pob nram yawg Thoj Kub tsev nram no ces tus yawg noj ntses tus phim koos kaim no thiaj hais rau yawg Thoj Kub tias, Yawg Thoj Kub na, koj pab pab kuv nce toj nqis hav, ces tsam no kuv tsis muaj dab tsi muab rau koj ces saib koj yuav yuav dab tsi, koj pom kuv muaj dab tsi koj xav tau no ces koj yeej meem hais los na, tso yam kuv muab tau rau koj ces kuv yuav muab rau koj ntag. Yawg Thoj Kub thiaj li hais rau tus yawg Noj Ntses tias, Ob, yawg Noj Ntses na, kom kuv yuav npaum ub npaum no mas kuv tsis yuav, yuav nyiaj yuav txiaj mas kuv tsis yuav na. Hais tias yog yuav nyiaj yuav txiaj no ces yuav tsum yuav cov yaj khaum ceeb khaum ntawd, mas yog kom dab muab nyiaj muab txiaj no ces kom dab muab cov yaj khaum ceeb khaum ntawd rau yus. Ho yog yuav yuav dab tej nyiaj tej txiaj no ces yuav cag zeb cag tsua xwb no na. Ces yawg Thoj Kub thiaj tias, Kuv mas kuv tsis yuav nyiaj yuav txiaj, tiam sis kuv xav thov koj cov cag zeb cag tsua, yog koj muaj ntau no ces koj faib ib co rau kuv. Ces yawg Noj Ntses thiaj tias, Yawg Thoj Kub lauj, yog koj xav tau cag zeb cag tsua xwb ces hnub twg koj xav tau ces koj hu tuav kuv lub npe xwb, kuv los mus coj koj wb mam li mus hlib cag zeb cag tsua rau koj xwb. Ces thaum no ces nim no yawg Thoj Kub thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces xav tau sai ntag. Yawg Noj Ntses thiaj li coj yawg Thoj Kub mus hlib cag zeb cag tsua ces hlib tau nyiaj tau kub mas tsis paub hais nras tas nras thiab ntag. Txij ntua thaum ntawd los ces yawg Thoj Kub thiab pog Thoj Kub nkawd ces ua neej nce siab siab muaj muaj nyiaj tas zog lawm lauj. Thaum ntawd ces ntiaj tog qaum pes neeg zej zog ces sib tw tuaj mus thov nyiaj, cov ntxub nkawd ces tuaj mus muab nkawd nyas nyas tua ob peb zaug los phom tej yeej tsis nrov li ntag. Ces ua ua ces neeg ntiaj tog qaum pes cia li los mus hawm yawg Thoj Kub thiab pog Thoj Kub nkawd ces tuaj mus thov nyiaj, cov uas ntxub ntxub muab nkawd nyas nyas tua thaum ntawd los cia li tuaj mus thov. Ces thiaj li muab yawg Thoj Kub tsa ua ib tug tswv zej tswv zos ces neeg ntiaj tog qaum pes mas sib tw tuaj mus hwm yawg Thoj Kub nkawd npaum nkaus li hwm huab tais xwb ntag no na. Ces zaj no ces yuav muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es zoo siab nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej los mus koom kuv zaj no thaum pib los mus txog rau thaum xaus no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias txawm zaj no yog ib zaj dab neeg xwb los nej sawv daws nej yeej muaj txoj kev lom zem xauv npo nrog kuv mloog thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Txawm cov ho nyiam mloog neej neeg nyiam mloog qhov tseeb tseeb uas tshwm sim muaj tiag tiag xwb los, los mus txog rau cov dab neeg no peb mloog ua kev lom zem xwb, txog tej qho tej ncua ho tham rau dab sab lawm no los nej sawv daws nej txhob xav li cas thiab es peb tsuas yog mloog txhawm rau txoj kev lom zem xwb. Ces hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb, es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Ua tsaug rau nej sawv daws.